Ketheng nelitum kroikre. Nelitum kroikre, nelitum kroikre. Bari Anglong Rongpipi aphan police atum ketheng kangnang nelitum kroikre. Nelitum kroikre, nelitum kroikre. Hemprek longle tik. Nelitum sangse. Hemprek longle tik. Nelitum sangse. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Bongo Sena go back. Go back, go back. RSS go back. Go back, go back. APHLC hai-etlo ma? Hailo, hailo. APHLC hai-etlo ma? Hailo, hailo. Hemprek longle tik. Nelitum sangse. Hemprek longle tik. Nelitum sangse. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. La-ansi labangso abangke. Assamese pen. Ha? Dak la Moirang aphan kopi apotsi la police atum ketheng kechok. Langlokso pen Assamese Langso along ke only Karbi atum det de, Marwari, Bangali atum seme dak dokan kachobi do lapen Boro mostly ke pada ke Langsomepi block adung lapen Boro atum ta penang an do. Pi apotsi la target Karbi atum aphan pine la communal clashes kevanji aphan Assam sorkar atum pine kabor-i do ma? Oh, Arleng alam pen ma. Neli kachini ateng ke ahok lo, Karbi atum aphansi mon-e, lapen hala story ta, agolpo ta cheselam lo, Malakar abang, ye, halaso arni Moriam Rongpipi atum ahemsi breakfast kechodap. Lake totally false, lake ahok kali veklo, lake pachobei veklo. Laso story kaselam ke lake. Lake Bongo Sena atum akam. Athema neli kachini ke Malakar ta Bongo Sena amonit lake. Lahelo OC ta kali lake Bongo Sena amonit. Ba OC lahe, seta Bongo Sena amonit lake. Athema netum chini, police atum angbong ta Bongo Sena amonit do. Lake klemdam ke, haladak Karbi atum aphan peprat phunpo, haladak Bongo Sena atum dodampo, hadak business keklemdamji, hithi kapatidamji pu aphan, Langlokso along. Aphrang ta hadak hithi patilote Karbi atum ansi dukan dochot titi. La apotsi lapuson kapachiplang plera Bongo Sena atum, Marwari atum hadak business akam keklemdam longji aphansi latum keklem. Latum kamatha ke, haladak police outpost bipo, anke police outpost kebi loge loge, haladak Bongo Sena atum dodunpo, dukan ingpudunpo kedi. Lapen hadak kardom hem ta cheselamdunpo, halatum lapu jo methang methang kardom hem cheselamdunpo, anke halatum akardom amonit atum ta hadak ingnidun phrongpo titi along tin ta police outpost dolote. Lasi lasonsi keviji aphansi kethiklo. Lapen Assam Police ke lake non ke occupation force pu hedi, Karbi Anglong NC Hills kacherai thipji aphan a force chot anatlo lake. A police, army ason, Assam Army asonsi la itum adet nangdokholsi kacherai thipji aphan a army chot asonsi non ke cheplanglo. Moheswar Kalita aphan nangtum ahin men kopilo pu di? Moheswar Kalita aphan ke nelitum ke kademand, nelitum memorandum along ta toklo, alangliphan immediately alangliphan longvek nangji, rivek nangji, longvek nangji, lapen la kiri along nelitum APHLC amonit atum un-an ke nelitum cherapdunpo police atum along pusi nelitum pudetlo. Sir, la areng keso Moriam Rongpipi aphan. Latum aphan, areng keso atum aphan, Moriam Rongpipi lapen Kania Tokbi, latum aphan compensation pinangji medical treatment aphan. Athema police atum, latum aphan medical treatment ke-enji aphan doctor along damlo ha Dokmoka, seta hala dovai ta papecho longledet pu. La kekang amek pine kemeji aphan dovai nanglodunlo doctor atum, amat police atum papecho longledet. Athema la cholote la police atum ahoklo ketheng pu angthek dokokji pu aphan. Amatsi latum papecho longledet. Seta netum angthek ke netum long-etlo, netum photo tuli-etlo, lake jok DC aphan ta pi-etlo. Arnisi atumi diksi netum DC aphan pitekang-etlo lake. Ante la OC Malakar aphan nanglitum ahin pen kopilo? Netum kamatha ke, netum aning kehang ke, OC Malakar aphan ke Assam Police Act 2007 ateng, Section 78 ateng, lapen Article 21, Indian Constitution ateng action en nangji lapen alangliphan police akam pen toijui nangji, papeklem longledet nangji, akam papeklem longledet nangji, toijui nangji. Sir, kedamtang apor ahut ason non pining lethot ta laphang kadong pu alamthe pen an huri sai do labangso alamthe pen kedamtang apor nangli pen an rat aphan pachini do lasi la. Laso aphang kedong lake netum kachini ke lake RSS le Bongo Sena atum akam lake. Phang kedong pu ke lake. Anke la phang kedong ta inut banghini non ta nep longlo. Lake nep an ta Bongo Sena arloso atum laise bodi. Bongo Sena atum laise. Lapusi lake Bongo Sena atum lo, lake ilitum Karbi lapen tribal atum angbong kapachechok kapachethengji aphan si klem, lapen Karbi atum a-ot henopik pu kapeklangji aphan, latum chejor varet pu kapeklangji aphan si latum keklem lake. এইটো আমি যিটো দেখিলোঁ যে আমাৰ আছাম পুলিচটো ইয়াত কাৰ্বি আংলং আৰু NC হিলছত হ'লে, ডিমা হাছাও ডিষ্ট্ৰিক্টত হ'লে তেওঁলোকে এটা অকুপেশ্যন ফ'ৰ্চ নিচিনা ইয়াত থাকিছে। এইটো তেওঁলোকৰ বিদেশ হয়, তেওঁলোকৰ অসম, আছামৰ কাৰণে আমাৰ বিদেশ হয় বুলি তেওঁলোকে আমাক গণ্য কৰে আৰু আমাক অকুপাই কৰি থৈছে। আছাম আৰ্মি অকুপেশ্যন নিচিনা ইয়াত থাকিছে, অকুপেশ্যন ফ'ৰ্চ বুলি কয় এইটো। আমাক প্ৰটেকশ্যন কৰিবলৈ দিয়া নাই। সেইকাৰণে ইন'চেণ্টবিলাকক, যিটো একো বেয়া কাম কৰা নাই, তেওঁলোককে এৰেষ্ট কৰি পেলাই পিটন দিছে। আৰু এৰেষ্ট কৰাটো দেখক, বোলে 21 তাৰিখৰ পৰা 27 তাৰিখ, 25 তাৰিখলৈকে more than 24 hours তেওঁলোকে পুলিচ লক আপত ৰাখিছে। এইটো আইন মতে 24 আৱাৰ্ছৰ ভিতৰত তেওঁলোকে জুডিচিয়েল মেজিষ্ট্ৰেট ওচৰত তেওঁলোকে দাখিল কৰিব লাগিছিল, প্ৰডিউচ কৰিব লাগিছিল, সেইটো নকৰিলে। সেইটো তেওঁলোকে আইনটো ভংগ কৰিছে আৰু কনষ্টিটিউশ্যন ভংগ কৰিছে। সেইকাৰণে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ এই মালাকাৰক, OC, Dokmoka OC, তাক ডিছমিছ কৰিব লাগে ছাৰ্ভিচৰ পৰা। আৰু এই ভিক্টিমসকলক, তাৰমানে মৰিয়ম ৰংপিপি আৰু কানিয়া তকবি, এই দুজনক ফিনেন্সিয়েল কম্পেনচেশ্যন দিব লাগে for physical treatment. আৰু মৰিয়ম ৰংপিপিক চাকৰি সোনকালে গভৰ্ণমেণ্ট চাকৰি দিব লাগে।